I swear to God when I come home, I'm gonna hold you so close. I swear to God when I come home, I'll never let go. Like a river I flow to the ocean I know. You pull me close, guiding me home. And I need you to know that we're falling so fast. We're falling like the stars, falling in love. With you I'm safe. We're falling like the stars, we're falling in love. I swear to God I can see four kids in no sleep. We'll have one on each knee, you and me. And when they've grown up, you're still the girl in the club. When I held your hair up, 'cause you had so much. God, every day He won't take you away. 'Cause without you, babe, I lose my way. Pas si au sep merveilles dans le monde. Il n'y en a qu'un, c'est l'amour. Nie ma sześciu lub siedmiu cudów świata. Jest tylko jeden i nazywa się miłość. Szanowni Państwo, mam zaszczyt powitać wszystkich Państwa, którzy przybyli do tego pięknego i jakże urokliwego miejsca, aby celebrować prawdziwe święto miłości. Znajdujemy się w wyjątkowym miejscu, które swoim niepowtarzalnym charakterem urzekło nawet twórcę bajkowych hollywoodzkich produkcji Walta Disneya. Szczególnie zaś serdecznie witam Państwa młodych, najważniejszych bohaterów dzisiejszej uroczystości.
Drodzy goście, jesteśmy tutaj wszyscy, aby wyrazić swoje wsparcie, radość i wdzięczność. Wielu z Was było świadkami rodzącego się uczucia pomiędzy Anną i Mateuszem. Dzisiaj zaś wszyscy jesteśmy świadkami największego święta ich wzajemnej miłości. Jeden z poetów napisał, raz wybrawszy, ciągle wybierać muszę. Podobnie będzie w waszym małżeńskim i rodzinnym życiu. Dzisiejsza uroczystość nie powinna być niczym jednorazowym. Ma ona konsekwentnie, dzień za dniem, rok za rokiem, pociągać za sobą decyzję o byciu razem na dobre i na złe. Każdy następny dzień będzie wymagał od was potwierdzenia przysięgi małżeńskiej w różnorakich decyzjach życiowych. Ma się to dokonywać nie tylko poprzez deklaracje, słowne zapewnienia, ale przede wszystkim przez konkretne czyny i troskę o rozwój waszej miłości. Powinna mieć coś starego, czyli mam nie samą przyjaciółkę. Powinna mieć coś pożyczonego. Więc szarą kredką mamy historię. O Boże, nie dokończę. Przepraszam. Mamy historię, że nigdy nie chciałam. Znaczy nie, że nigdy, ale była historia, że w przedszkolu nie chciałam jej pożyczyć szarej kredki. Ale Ania nie wiedziała, że trzymam dla niej na specjalny dzień. O, jeszcze zapomniałam, coś niebieskiego mamy tutaj. Ale Ania nie potrzebuje żadnych talizmanów, bo wiem, że z Mateuszem na pewno będzie szczęśliwa. Także życzę wam dużo szczęścia. Dziękujemy za zaproszenie nas tutaj i nie możemy się już doczekać, aż będziemy na chrzcinach. Kochanie, moje życie rozpoczęło się w dniu, w którym cię spotkałam. I nawet nie pamiętam, jakie ono było przed tobą w nim. Bardzo szybko okazało się, że nie potrafię bez ciebie żyć, a z roku na rok kocham cię coraz bardziej. Uwielbiam nasze wspólne poranki, nasze wygłupy, nasze spontaniczne wypady, wspólne wieczory, dokuczanie sobie nawzajem, jak śmiejesz się z moich żartów. Kocham nasz dom, kocham naszego Tymusia, kocham nasze plany, naszą dojrzałą miłość, twój wpływ na mnie. Od lat uczysz mnie, że nie istnieje słowo problem, tylko wyzwanie. Niczego się przy tobie nie boję. O nic się nie muszę obawiać, bo wiem, że ze wszystkim sobie poradzimy. Ze wszystkim. Jesteś najprzystojniejszym mężem, moją dumą z wyjątkowym sercem, o ambicjach i pasjach godnych podziwu. To wszystko sprawiło, że cię pokochałam. I każdego dnia kocham cię jeszcze bardziej. Ja przysięgam ci, że przez resztę naszego życia będę robić wszystko, żebyś był szczęśliwy, czuł się spełniony, silny, kochany na zawsze. Jesteś moim szczęściem, miłością mojego życia. Wkrótce jeszcze wspaniałym ojcem, mam nadzieję. Wszystko z tobą, nic bez ciebie. Kochana, jesteś nie tylko moją największą miłością, ale również najlepszą osobą, która mnie rozumie, potrafi wysłuchać i doradzić. Nie mogłem sobie wymarzyć lepszej kobiety, z którą mógłbym dzielić wszystkie radości, troski i upadki. Stoję tu przed tobą w dniu naszego ślubu i przyrzekam ci dozgonną miłość i obiecuję, że zrobię wszystko, abyś przy mnie czuła się piękna, kochana i bezpieczna. Kocham cię, odkąd tylko cię poznałem i wiem, że ta miłość będzie trwać wiecznie. Jestem jej pewny i nigdy w nią nie zwątpiłem i nie zwątpię. I wiedz o tym, że zawsze możesz na mnie liczyć, że zawsze będę odpowiedzialny za ciebie i nigdy nie pozwolę, aby ktoś stanął między nami. Chcę, abyśmy byli razem do końca swoich dni, abyśmy w ostatnich chwilach wspominali, jakie mieliśmy cudowne życie. Kochana, przyrzekam ci teraz, że w zdrowiu i chorobie, szczęściu i nieszczęściu, biedzie i bogactwie, ja zawsze będę przy tobie i będę kochał cię każdego dnia coraz mocniej. Oświadczam, że związek małżeński pani Anny Kozioł i pana Mateusza Marcinowskiego został zawarty zgodnie z przepisami. Szanowni Państwo, oficjalnie ogłaszam was mężem i żoną, a państwu przedstawiam państwa Anię i Mateusza Marcinowskich. I prezenty. To wszystkiego najlepszego do życia, żeby wam ta radość nie zgasła nigdy. Nie wiem, że to tak będzie wyglądało jak dzisiaj przez całe życie. Będzie.